tu Jakarta, tu Balam, tu sulit benar ni mo. Alani ahay, alani burjumiro, marboru, marparumay, do marhera do marpahop. Bangga doau, tuhoma, sangat bangga. Selamat jalan Malioma, saya sukses memahami sulit. Saya rahmat papum sa kami, dosa yang butuh pusat kangen. Yesus masudah ke papumon. Selamat jalan Malioma ada, inokuna burju. Ini masih kami anak saya kumparan di upus di Siburun, upus di Layon, inok namin na burjuan. Oke. Mulai kami. Jadi sembari dipersiap pemain kita juga nomor nomor 2 itu ayat berikut. Jadi ala di soto kita nama orang Jepang. Jadi memang sekitar nama. Bukan mau sedeta, nomor. Gimana itu? Jumat nami. Lagi mau batua. Ikulum. Ingat tahu harus. Angka giling tu. Akka pesan-pesan mu nama mika giling mu. Ani terima di. Makanan baru bah. Roda jelas. Jadi sama guru maka salamun, salam matua. Tu akka protokol betul abang. Tidak. Lima jalan mak umat tua dah. Kami tu. Tema Musehita. Begitu nomor 227 ayat. Para musik kami. Ayat 5. Rapon ho doa mangalo. Para musik kami. Dosa doho tisapi. Dia mau para musik kami. Rapon Itu nomor 22 itu. Rapon ho doa mangalo dosa doho tisapi. Rapon ho doa mangalo dosa doho tisapi. Rapon ho dosa kamu baru musik. Mari. Nomor dia deta 2 pitu. Yesus ngolu ni todiku tadema di nomor 5 rapon hodo au kanaru dosa doho kita. Rapon hodo au kanaru dosa doho disapi. Ay sumurong do pangago anggo dilambuki. Ay sumurong do pangago anggo dilambuki. Jadi ada nong sikap do ulang persirangan dihita lumoy marihamu minapare inongon asaga betau pujian on ulo taon tasikop mari bagas tangyang martangyang mahita. Tuhan di bata na usumbahami di bagasan kurnia namu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami nung ngasikop betuhan kami namar sipadohan sian bagas rohan nami ganuk marsada-sada ima di persirangan ni daging tu inong nami
Ali Tuhan pasu-pasu ma ulaun nami on ali Tuhan asa kebe tau puji yang mau ali Tuhan dia dopamu. Ali Tuhan nalobang udu tidu pihami Tuhan dia ulaun nami di bagas sadarion. Pasu-pasu mahami pasu-pasu madoh saluhut akan atorok ali Tuhan akan marholong ni roha Tuhami naraho mangaleho rakahatan na ulina dinggan na Tuhan Tuhami. Roma holi Tuhan pasu-pasu maulon nami di bagas sadarion. Bagasan gornya nama Yesus Kristus bertanya kami tuh. Amin. Jadi untuk selanjutnya pinasama tu dongas sejuta. Jadi dia mau naposo belum nami. Ala nggak dapat waktu. Pabulak kamu amat tuh so. Ikat. Naposo belum. Ya kan. Aduh masuk burungnya aduh benau. Terak dulu terak bener. Oh. Coba, kapan? Ya kemari bang, baunya. Lihat kamera semua, lihat kamera foto. Langsung ni ada di dasar luna. Kalau mau batu ula-ula noksa. Alangnya dapat waktu. Napa so burung? Baik kamu jawab tikaro. Itu apa so? Lalu nasa ula-ula noksa tu tempat tu. Saya di serabat tu mah. Sampai dah. Kasih dada dulu sama opung. Kasih dada Sumatera ya. Kasih dada. Ya, terus. Nauru. Ini nauru. Ya mu pamerunnya juga non. Perloban. Napa so burung? Pek kamu jawab aku. Alangkah saya secara keluarga. Mari cepat, mari. Masih tujak kita. Ya, biar nggak kenapa. Halo, mari semua. Mari. Jangan keluar, jangan keluar. Iya, jangan keluar kok pes. Itu lagi ya. Mau bergilir. Tulang, tulang kembali tulang. Halo. Ladies tadi mana ladies? Biar itu sopan. Ya, baru ya. Oke, boru, satu tangan. Abang kemari, Bang. Oh ya. Iya pas. Iya pas. Apa? Berapa Pak? Oke. Di tengah-tengah pun bisa nih. Ya, situ aja. Oke. Ya. Oke. Dua. Lihat kemari. Oke, Bang. Oke, lanjut. Foto berdua. Iya. Enggak, Kak. Satu apa? Iya, Ibu di sini aja, Bu. Nah, songona lagi dong budak be.
Songoni mali hamuna sa hula-hula namin, hula-hula namin silalahi, manang si Madua. Tulang namin sudah putar, bona tulang sudah putar, bona neari, siadari. Hula-hula namin, tulang oro, tulang mangi, sudi, nasa hula-hula namin. Ala bukota nama parsirapano namang, dison mahita, dison perjuluja, mahita. Donga sa huta namin manang natuto ni huta. Songoni nang dihita nomor donga tu dison mahita. Hita dison perjulu, asaro ka hula-hula ta. Terhudul mahita son. Nasa hula-hula namin, songoni nang kita bona suhut. Hudul mainganan na. Bolo amanipay ma, disok ko amanipay ma, akay botot ka ma di jabu. Asa tarugi sirapan akaulah-ulah ta. Marsirapan mahita. Aka boru nami mana pamoruan ni si pitu ama dongan yang maka inata laho majagi pangalan. Dongan yang mama aka naposo dongan yang muna sa ibagi marsirapan ta. Bohadi hamuna ala jalo sukujo perda burumum. Pada umum ngahera lengkap boy marsiraban nga masak unangan non lijo habe nang masak be. Oke. Jadi mak bagi homak kailang asa siraba kita dihamu ka donga sahuda. Donga sahuda nami manang akan nabubuya amat taraja inata sorubada asa tertamulai na caraon marsiraban majahida. Dihita bona suhu bul mahina sa kudul. Asa tado buya ka hula-hula ta. Iya, anom manon ibasiring manon boloro na sida ba diladeni hami benon. Alana songonon na tutua. Molo di paima sa pililing da mutorok curmonan non takkaladinan. Jadi semana di sesenari sirapan ma bolo hula-hulan non na sororo te beban no diladeni parpudi. Maka hula-hula tak. Abe, amo no kan? Kalau sirapan do, hudul mainang, amang, kisok mahita hudul ditut dilagen. Ngarade be lagi, hudul mainang, hudul asa mora diladeni. So, pero ito.